biasa dihina. Eh tapi gue percaya sih ya. Kenapa? Belakang Sarini. Sarini dari depan. Sarimin. Ayo dong Min, kasih pantunnya Min. Iya deh bang. Ke Cikini beli air anget. Jangan lupa naik motornya. Hari ini Mimin seneng banget karena ada Bang Narji yang jadi bintang tamunya. Kan? Coba abang punya pantun, apa mau nyapa lagi? Pergi ke Kenya, jalannya lebar. Cakep. Bintang tamunya Ya. personil CGR. Bang, apaan personil CGR? Emang jadi siapa kok di CGR? Cielah penggemar juga tahu kalau muka gue mirip banget Iqbal. Yaudah, Bang Narji. Iya, Min. Nih, seneng banget nih Bang Narji hadir lagi nih di acara Ledak. Iya. Masih inget kan Ledak itu kayak apaan? Ya masih inget lah. Nah, Ledak itu acara yang beda dari acara yang lain. Bang, Iya. nih di Ledak ini emang bener beda, bener kata Abang. Bedanya di mana? Nah, kita bakal ngambil dua pemain lenong cilik langsung dari penonton. Terus? Nah, terus dia bakal diadu improvisasinya. Terus? Terus main sama Sanggar Ananda. Terus? Terus mulu. Ya kagak Min, gue kan terus gue kan lagi parkirin truk galon. Ya. Ya udah deh. Nah, sekarang makanya kita langsung serahin ke yang punya acara. Oh. Siapa? Tiga Angpok. Wah, penggemar. Masih ketemu lagi dengan kita. Tiga Empok. Hari ini nih Ledak mau menceritakan tentang liburan ke pantai. Cerita hari ini nih tentang sekeluarga yang lagi liburan ke pantai. Nah, di sana si anak ini mau latihan surfing nih, ame pelatihnya. Tapi dilarang nih gara-gara ombaknya itu lagi gede-gedenya. Oh dilarang surfing gara-gara lombaknya jadi gede, jadi gede. Nah. Oh, terus ya tapi nih si anaknya kagak peduli. Hah, kagak peduli. Iya jadi dia tetap ke laut nih. Terus akhirnya penasaran gak? Bang Ceritanya Narji. gitu ya. Iya, kita udah denger tuh ceritanya. Ini bakalan seru nih. Sekarang Aye butuh pemain sebagai tukang foto keliling. Sama sebagai penjaga tiket. Penjaga pantai deh. Siapa yang mau main? Wah banyak nih, siapa nih yang mau main nih? Coba yang ini dulu maju. Nah Bang Narji Wah, yang lu mana? tahu aja lu Min lu. Kenapa? Nyari orang yang mukanya mirip gue. Iya. Banget. Ini udah dapet satu nih ya. Ini yang ini. Ya. Hey. Ceritanya kamu jadi tukang foto keliling. Oh, iya. Siap? Jadi lu habis moto cepet lu keliling-keliling. Bukan begitu. Nah ya udah, ini jadi penjaga pantai. Silakan siap-siap ganti kostum. Baik. Langsung aja. 1, 2, 3, everybody action. Kita semua berkarya di dalam seni budaya, main lenong dan bernyanyi membuat bersuka hati. Woi penggemar! Woi penggemar! Penggemar woi! Kenalin, Noella, juara Indonesian Idol. Lihat dong Be, dandanan Ayu udah kayak turis kan? Woi, woi, woi penggemar. Dia mah bukan kayak, dia sih emang turis ya, alias tukang risol. Masa dikatainnya, belainnya. Ya Allah Babe, nih dia tuh bukan tukang risol. Apa? Tukang loak. Lihat dong mukanya pas-pasan gitu. Ya kalau ngatain anaknya suka ngepas. Nih, ini ya Babe udah bawa tongsis, udah tahu kita mau ngapain. Oh, nya tahu. Pasti Bebe mau mancing ya. Mancing pala lo. Ini mau kita mau motor ya. Nya nih nggak gaul banget. Ini tongsis. Nya, lagi merajalela nya. Iya. Nih, tuh. Ikan zaman sekarang tuh pada narsis-narsis. Ngeliat orang bawa kamera dikit aja dia langsung nongol minta dipoto. Terus masukin ke Facebooknya. Nah, ikan mana punya Facebook? Ade. Ikan apa? Ikan patin. Lah, kok patin punya Facebook? Ikan patin efektor tuh. Eh, Nya. Itu Fatin. Fa. Fa. Iya sih, Nya. Babe bau oli, Babe nggak gosok gigi ya tadi. Be, Nya, kita jadinya ini liburan kemana nih? Nya tahu. Iya. Kalau enggak, ya keluar angkasa atau enggak ke luar negeri. Wah, Kita keluar angkasa ngapain? Babe lupa ya. Babe kan mau ketemu saudara Babe. Itu tuh alien. Gimana kalau kita ke puncak aja? Ya, Be, masa liburan gini ke puncak? Dodoran lagi. Ah. Babe makanya pakai celana jangan longgar-longgar, Be. Makanya Bang Narji napas pelan-pelan sampai melorot kan tuh dia. Be, kalau kita jalan-jalan ke puncak liburan kayak begini, Be. Di sana tuh macet, Be. Daripada kita ke puncak itu cuma buat macet, mendingan kita keliling-liling Jakarta. Kan itu juga macet. Kita ke pantai aja deh, Be. Oh iya, si Bang Dapak mana ya? Lama Oh banget. iya. Bang Dapak! Dapak! Lama banget. Abangnya masuk. Udah siap jalan-jalan. Adonan cilok. Lu cuma ganti celana doang. Batangan cilok. Emang kita mau kemana sih? Kita ini mau jalan-jalan ke pantai. Hah? Pantai? Aku takut. Di pantai kan ada laut. Nggak berani, nggak berani. Di pantai emang ada laut. Masa ada rumah sakit? Ada tukang sate. Tukang sate. Gue tahu niat lo ke laut pengen ngapain. Ngapain? Pengen ketemu saudara lo kan? Siapa? Tuh cumi-cumi sama yang ubur-ubur. Bang, Bapak. Apaan? Lu cakep banget deh. Nah, Kayak apa, Bang? Sepatu mengkilap, muka butek. Ya udah, Nya. Be, pokoknya Aye mau ke pantai. Di sana Aye mau belajar surfing. Belanja maksud lu surfing-surfing. Itu mah shopping, Nya. Surfing itu selancar air. Semacam main skateboard tapi di air modelnya. Widih, anaknya keren ya. Oh iya, ayo gitu loh. Ntar kalau Nya suruh ke warung, lu bisa pan pakai selancar air. Lah lewat mana? Kan rumah kita nggak ada laut nih. Lewat got pan sama-sama ada airnya. Masa lewat got? Nya, lo kira anak kita sampah hanyut apa? Babe, si Umi bukan sampah hanyut. Kasih tau, Bang. Tikus got. Ya, hitam dong warnanya. Udah deh, kita pergi aja deh yuk. Yuk, yuk. Beli lilin di toko kue. Cakep. Beli emping rasanya duren. Kenalin nih gue, pelatih surfing yang paling keren. Ada yang mau main surfing nggak? Ada. Ini nggak cocok main surfing. Cocok nih, Bang. Main becekan.